Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer srid akini n tṣebḥit n wass akini, ass n lǧemɛa, 4 yulyu 2021. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ akka ɣur-wen di tṣebḥit akini, attan 9:42 dqayeq, bac ad d-nawi kra n temsal i d-yeffɣen swayeɛ-agi tineggura, neɣ nezmer ad d-nini deg yiḍelli ar wass-akini, ad d-nuɣal ɣur-sent, ad d-nawi fell-asent, xas yeɛni yella win i d-newwi di kra n les vidéos, ma twalam-tent. Tamezwarut, ad d-nesmekti belli ass-akini ad yili yiwen n lmatch ad yeḥmu di tama n Biskra. Mačči ḥaca dinna, llant les quarts de finale n tmurt n Lezzayer, la Ligue, la Coupe de la Ligue, la JSK, akken teẓram, terza ɣer dihina, ɣer Biskra, anda tewweḍ iḍelli, teqqim deg unnar, deg usensi, surfet-iyi, deg usensi dihina di Biskra, anda ad theggi iman-is i temlilit ara d-yilin d tameddit akini ɣef 7:45, ɣef 5:45 ddqayeq, xaṭer ttqellibeɣ-d akini ad afeɣ yiwet tewriqt i d-heggaɣ, voilà, d takini, deg yiwen usensi umi qqaren Sidi Yeḥya, dinna di Biskra, u yella un terrain dinna de football, diɣenni anda heggan iḍelli, xedmen akka des séances d'entraînement, ɛla ḥsab ayen d-iffɣen di la page Facebook n la JSK. Donc, ad d-tili temlilit akini, tameddit akini, à 17h47, deg unnar n Biskra, anda d yiwet temlilit ad tt-isselḥu, surtout l'arbitre principal, d win i d l'arbitre, wiyaḍ d les assistants, xas yeɛni ula d nutni sɛan nnufud ɣef winna, sɛan afus ɣef temlilit, wakin i d Buxalfa, Buxalfa, llan wid i d-yewten deg-s, nnan-ak akka, yettmil ɣer trebbuyaɛ, meɛna ilaq yiwen ad iḥaseb yiwen s les actes-ines, ma teṭṭfeḍ-as, mačči imi ara tcukkteḍ yiwen, ad s-tesbubbeḍ. Donc, Buxalfa, kukran-t aṭas les supporters i t-id-iketben di les réseaux sociaux, nnan-ak nkukra-t, meɛna, ncallah, kullec ad iɛeddi akken iwata. Neḍmeɛ, bien sûr, la JSK ad tɛeddi ar zdat, ad tɛeddi les demi-finales, les demi-finales ara d-yilin ass n 8 magu, c'est-à-dire ass n lǧemɛa yakini, d ass n lǧemɛa, donc tesɛam ad treyyeḥ terbaɛt ass n ssebt, ass n lḥedd, ass n letnayen, ass n ttlata, ad d-yili les demi-finales, ma tɛedda la JSK ɣer les demi-finales. Umbeɛd, bien sûr, la finale mazal ur d-nnan ara i lweqt ara d-iniɣ. D acu kan, timlilit akini, mebla ccek, ad tẓeyyer ddeɛwa mačči akka am zik, xaṭer umbeɛd ad d-nawi ɣef la CAF, ayen yeɛnan les supporters, ula d la FAF, la FAF tẓeyyer taswiɛt ɣef les supporters, ula d nettat tewwi-d awal, yewwi-d Ccaraf Ddin Ɛmara, imi nnejmaɛen ass lǧemɛa iɛeddan, yewwi-d awal ɣef wayakini, anda il faut respecter ayen, amek i tteddunt temsal, amek i ttwaḥeddent sɣur imḍebbren icudden ɣer tezmert. Donc, la santé, ɛla ǧal le Covid akini, i yerwin déjà akkit le football, yerwi-t ɛla ǧal waya, ulac les supporters, lweqt ideg ḥman wiyiḍ bac ad d-kkin, bac ad ḥeḍren timliliyin, d timliliyin i d-yettilin sya u sya di l'Europe, bdan ttuɣalen. Ad nwali tura ar zdat amek ma d-yili kra, nekni dakini, ma d-semḥen neɣ xaṭi. Qqimet-d yid-neɣ, nettkemmil deg isallen, wid yebɣan ad d-walin isallen, wa d-slen i yisallen-nneɣ. Tanemmirt. Ad nkemmel kan ɣef isallen akini, la Coupe de la Ligue. Donc, en plus, zzyada, le match n la JSK akked Biskra, di Biskra, ara d-ilin deg unnar 18 furar Lɛaliya, ɣef 5:45 dqayeq. Yella le match nniḍen, Magra, ad d-terzu ɣur-s la JS Saoura, timlilit akini ad d-tili ɣef 4 tmeddit. Ma d l'USMA ad d-terzu ɣur-s l'Olympique Lmedya, ad urarent ɣef 5 tmeddit. Timlilit taneggarut, les quarts de finale, d Lmuludya n Wehran akked Lwidad n Tlemsan, akini tettwawexxer i uzekka n wass n ssebt, ad d-tili deg unnar n Ḥmed Zabana ɣef 5 tmeddit. Donc, le dernier demi-finaliste, wid wara turar la JSK la demi-finale, ur d-yettbin ara alamma d azekka, imi ara tfak temlilit akini, Lmuludya n Wehran akked Lwidad n Tlemsan. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini akkagi tura ɣef la Coupe de la Ligue. Bien sûr, tameddit akini ansi ad nili yid-wen, anda ad commentim, surtout à la fin, imi ara tfak la première mi-temps, et la deuxième mi-temps d asawen, ma yella le match télévisé, ad nuɣal ad neqqim yid-wen, anda tzemrem ad d-tessiwlem u ad d-tawim awal-nwen ɣef amek i turar la JSK deg uḥric amenzu, umbeɛd ad nkemmel akkenni arma d aḥric wis sin, ad nwali amek ara tfak temlilit, anta ara ikalifyin. Voilà. Qqimet-d yid-neɣ, ad nuɣal ɣer kra n yisallen i d-yeffɣen iḍelli i icudden surtout ɣer terbaɛt n la JSK. Qqimet-d yid-neɣ. Ihi akka, tura ad nuɣal ɣer kra n yisallen i d-yeffɣen iḍelli, i d-yeqqaren belli timlilit-nni, la demi-finale n Coton Sport akked la JSK di Garoua, finalement, i taggara, mačči, amek i s-qqaren, mačči ɣef 8 n yiḍ ara d-tili, ad d-tili ɣef 5 tmeddit. Tbeddel la CAF, txebber-d belli tbeddel l'horaire akini, niqal ɣef 8 n yiḍ. D ayen ara yesseɛden tili la JSK. Taggara ibeddel ɣer dqiqa, dɣa ɣer, tbeddel ɣer ssaɛa n 5 tmeddit, ɛla ḥsab akken d-yewwi i tewriqt-is umeddakel-nneɣ Racid Ḥamutan, yenna-d d lweqt ideg aẓɣal yettali ar 36 tseddarin, lmeɛna-s ad tejjini mliḥ la JSK, imyurar n la JSK, voilà. Diɣenni ixebber-d belli timlilit akini, ma tebɣam ad d-nawi dans les détails d acu, anwa i les arbitres ara d-yuqmen akkit yid-s. Donc, voilà, le match akini, akka d-tettwalim d akini, ad d-yili ass n 20 juin, deg unnar iwumi qqaren Roumde Adjia Stadium de Garoua. Donc, ɣef 5 tmeddit, les arbitres akka tettwalim d Amin Mohamed, Amin Mohamed Omar, ɣezzif yisem-is, assisté ad t-ɛiwnen, d Imaṣriyen merra, d Imaṣriyen, ad t-ɛiwnen Ahmed Ḥusam Ddin akked Yusef Waḥid Yusef Al-Busati, u d waki ɣezzif yisem-is. Le quatrième arbitre ad yili Mohamed Adel Saïd Hussein. Voilà. D tura, akken teẓram, mi ssawḍen ɣer ar winat, ɣer les quarts de finale. Donc, le trio, dɣa les demi-finales, surfet-iyi, imi ssawḍen ɣer les demi-finales, ad yili la technique, le VAR. Imi ara yili le VAR, ula d wikini fkan-asen-id imḍebbren ara t-itebɛen. D Meḥmud Asur, d amaṣri ula d netta, ad t-ɛiwnen Meḥmud Aḥmed Kamal Abul Rigal, Abu Rijal, Abu Rijal, voilà, Rigal, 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 s tmaṣrit, Abu Rigal, donc Meḥmud Aḥmed Kamal Abu Rigal, akked Ṭariq Magdi Abdelrahim Yunes, Maṣer, ula d wakini, donc, d wikini ara yesselḥun le VAR. Mazal, mazal yella wayen nniḍen, ayen nniḍen d, amek i s-qqaren, les officiels nniḍen ara d-yeddun, ara d-yekkin di temlilit-akini. Yella yiwen, c'est un Congolais, Jean Médard Kossa, c'était le commissaire au match. Onias Félix Tangawarima, n Zimbabwe, référé assesseur, d waki iketben, yettarun. Emmanuel Kalombo Condé du Congo, coordinateur général. Papa Matouré Gaye du Sénégal, officier média. At Claude Elo, n Côte d'Ivoire, officier de la sécurité. Lexbarat-akini newwi-ten-id merra di la page Facebook n umeddakel-nneɣ Racid Ḥamutan. Voilà. Racid Ḥamutan, ur ẓriɣ acu ɣef ur d-yeffiɣ ara mliḥ yisem-is din. Ilaq ad ternum Ḥamutan, O U T E N. Voilà. Donc, d akka i d-newwi isallen akini, voilà, tbeddel, nwala azal n 12 n yemdanen i d-xeyyer la CAF bac ad d-ilin d nutni ara iḍebbren ɣef terbaɛt, ɣef temlilit, anda ulac wara d-idexlen, axaṭer mulac hemma didi, akken qqaren, axaṭer tura tzeyyer mliḥ ula la CAF, ils sont très stricts avec la FIFA, ils sont stricts, mačči akka am zik, donc, telha lemḥadra, telha lemḥadra, axaṭer mulac, mulac lexṭiyat, lexṭiyat ɣef uqerray n yemdanen, tura c'est strict, tettuɣal-d. Dɣa ɣef wayakini, ma tebɣam, diɣenni yeffeɣ-d yiwen usali, neɣ uqbel ad d-nawi ɣef wayakini, neɣ ad nkemmel, ad nkemmel. Dɣa yeffeɣ-d usali anda la CAF tceyyeɛ-d une correspondance i la FAF, la FAF ad yili iceyyeɛ-itt-id ɣer la JSK, anda i d-txebber terbaɛt n la JSK belli teɣleḍ imi i tessekcem aṭas n yemferrǧen ɣer la tribune, lweqt ideg nettat ur tesmiḥ ara i waya. Hata dɣa le texte i d-tceyyeɛ, présence des spectateurs, match 150 JSK Algérie, 150, 150 i ikecmen, d'après akken t-id-fehmeɣ, JSK Algérie, CS Sfax, Sfax Tunisie, donc, le match i d-yellan melmi kan i 31 mai akkenni i iɛeddan, anda tqualifié, bien sûr, la JSK. Donc, txebber-d, tenna-d, ḥadari, ḥadari, s taɛrabt, s taɛrabt. Attention, attention. Ḥadrut, ḥadrut. Surfet-iyi, ha, tiswiɛin je me laisse aller. Akkagi, ha, akka yettwaxdem. Waki ccac akken qqaren, diwla xelli. Donc, txebber-d belli la JSK tɛedda lḥudud-is deg wayakini, fkan-as-id rappel à l'ordre. Tura, pour le moment, fkan-as-id rappel à l'ordre. Nnan-as, ma tɛawdem txedmem akkagi, tessekcmem des supporters ɣer les rencontres, nekkni ur nsemmeḥ ara i wayakini, atan ad tettwaxeṭṭim d lexṭiya qessiḥen. Hata d acu i d-yenna le texte akini, iḥedder-d mliḥ la JSK ɣef wayakini. U d ṣṣeḥ, ur nezmir ara ad t-nenker, même aṭas n les supporters yettkritikин, nnan-ak amek llan kra keččmen, llan wiyiḍ ur sɛan ara lḥeqq ad kecmen. Malheureusement, diɣen i teɣli-d temsalt akkenni, lweqt ideg la JSK ad yili lehdur i d-itteffɣen sya u sya, tebɣa ad teṭleb bac akkenni ad kecmen azal n 2000 les supporters ɣer unnar n 5 juillet, deg uḥric tuɣalin n la demi-finale akkenni akked Coton Sport ad d-yilin ass n 27 yunyu deg unnar n 5 juillet. Tebɣa la JSK ad tessekcem azal n 2000, ɛla ḥsab akken i d-ffɣen yisallen sya u sya, ils n'ont jamais été confirmés par la direction la JSK, la page Facebook, neɣ les officiels, neɣ ulac officiellement ayen i d-iffɣen akka, mi heddren akkenni ad yili waya. D acu kan, tella yiwet lɛalama anda imahat ad bɣun ad sekcmen un maximum de supporters, ad sen-tesmeḥ la CAF, la tombola-nni i tebɣa ad tessexdem la JSK i les supporters, akka d-tettwalim dakini, la tombola, la tombola, ha-tt-a la tombola-yakini, niqal tebɣa ad tessikki, ma ulac, donc ad kecmen wikini, neɣ au moins wid ara d-tṣiḥ la tombola-yakini, mi ara d-ffɣen ass n 23 akkenni n yunyu i tenwa ad tessexdem la JSK, bac ad tessikiḍ la tombola-yakini, ilaq, amek i s-qqaren, tura wen-d-fkeɣ le détail ɣef la tombola-yakini, tamezwarut ilaq ad d-taɣeḍ atiki n 100000, tzemreḍ ad d-taɣeḍ 4, 5, 10, 20, umbeɛd ma yeffeɣ-d nnumru-inek, ma yeffeɣ-d nnumru n wayen d-tuɣeḍ, ma tuɣeḍ-d 100, tesɛiḍ plus de chance bac ad d-teffɣeḍ. Ad trebḥeḍ une invitation bac ad tḥeḍreḍ la demi-finale, ad trebḥeḍ un maillot, un maillot diɣenni la JSK, ad k-id-fken un maillot la JSK. Diɣenni llan wid ara irebḥen un cadeau matériel, donc équipement électronique, électroménager, machine à coudre, cuisinière, neɣ télévision. Télévision, neɣ cuisinière, takuzint, ma s teqbaylit akkagi, neɣ machine à coudre. Voilà, bac ad yettxiḍ yiwen, bon, ma d argaz i tt-irebḥen, bien sûr, ad tt-ifk i madame, ad txiḍ, ad tesɛu ttawil, ad txiḍ. Ulac fell-as, l'essentiel ad tt-id-rebḥeḍ. Ma llan 15 nniḍen, ad awin les maillots, les maillots n le club. Voilà, u diɣenni d tagnit bac ad ɛiwnen tarbaɛt n la JSK. Donc, wakini, ass n 23 ad xedmen le tirage au sort. Umbeɛd, melmi i d-tella temlilit-nni n Coton Sport, dakini ass n 27 yunyu, d timlilit tuɣalin, melmi d-tfuk tinna, ma tkalifyi la JSK, bien sûr, ad ɛiwden un tirage au sort nniḍen, anda ad d-ssufɣen xemsa n wid irebḥen, ad ruḥen. D acu ur d-nnan ara ma ilaq ad d-ɛiwdeḍ, ad d-taɣeḍ les tickets-agi, neɣ kan d widak i mi ara ɛiwden le tirage au sort, akk ur tt-id-nnan ara, précision, ur tt-id-précise ara wid i d-issufɣen tamsalt-agi sɣur la JSK, ur d-nnan ara ma yella ilaq ad d-aɣen les tickets tikkelt nniḍen, neɣ ad ɛiwden la tombola s wadda, neɣ d wid déjà i d-yekkan la tombola-yakini, ass n 23, d widak i mi ara ɛiwden, wa d-jebden deg-sen xemsa ara yeddun di tirza ara texdem la JSK ɣer Bénin, anda ad d-tili la finale, la coupe de la CAF, ma tkalifyi la JSK, u bien sûr ad ddun baṭel, baṭel ad ddun, la JSK ara ixellṣen ɣef wayakini. Voilà, d wakini, donc, i nezmer ad t-id-nini kan. Voilà, d waki l'essentiel i bɣiɣ ad d-awiɣ, les informations i tṣebḥit akini. Newwi-awen-d déjà une vidéo, nessefhem-itt-id s trumit dans des conditions cwiya difficiles, ur ẓriɣ ama tfehmem-tt-id neɣ xaṭi. Voilà, nniɣ-as ad d-nuɣal di tṣebḥit akini, ad d-nawi ɣef waya. Tura tzemrem ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tessiwlem akka, ur nettɛeṭṭil ara. Wid ara d-yessiwlen, ma tsawlem, ad wen-nsel, ma tebɣam ad d-commentim l'actualité akini. Nekk ad kemmleɣ kan, en attendant, ma tebɣam ad d-tessiwlem, en attendant, bien sûr, ad d-uqmeɣ, ad kemmleɣ dakini lexbar tamezwarut d terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer i d-tettwalim akka dakini i irebḥen iḍelli timlilit-ines, match amical-ines akked la Mauritanie, 4 yiswiyen ɣer 1. Alors, tarbaɛt n tmurt n Lezzayer n Belmadi mazal-itt teǧhed, tettaẓ ar zdat, lxedma iǧehden s waṭas. Donc, 25 n match-ayakini tura i turar ur texsir ara. 25 les matchs i turar terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer ur texsir ara, c'est un record absolu, akken qqaren akkenni, dayen, yeɛni, qui mérite ad d-nawi awal fell-as, ad d-nawi kter, yeɛni, ama nesɛa ttawilat, ad d-nawi ɣef waya. D acu kan, i lweqt anda llan kra ccetkayen, acuɣef la JSK ur ttfelicitin ara, ur ttfelicitin ara, imi tɛedda les demi-finales, ulac wi s-id-yennan mebruk, ulac, surtout les officiels, et cetera. Wid i d-yennan awal-akini, d wid i yettqejjimen, ad d-twalim d acu i d-ketben di tṣebḥit-akini, c'est une honte. C'est une honte, d acu i bɣan ad rren d JSK. Isallen JSK, ha-t-an d acu i d-uran, uraren-d nesɛa JSK tugar l'équipe nationale. Deg-s lbaraka, tezmer-as i lmondial. Voilà d acu i d-ketben, ur ẓriɣ ara d acu kan i bɣan ad xedmen ddula di ddula, neɣ ur ẓriɣ ara, mazal ttkemmilen i les dérapages-nsen. Pourtant, la page-akini tqerreb ɣer la JSK, tesɛa tiwwura ideg tkeččem, d lɛib, une page akka am takini, ad tettabaɛ la JSK, u ad d-tessaki isallen ɣef la JSK. Nekk bɣiɣ ad teẓrem, c'est une page yeskiddiben, c'est une page yettmanipulin. Ilaq ad teẓrem, ad t-id-ɛiwdeɣ, u ad t-id-iniɣ, u mazal ad t-id-iniɣ ar zdat, inin d ayen sen-iɛeǧben fell-i, mi nekkini kunwi, wikini isallen la JSK akked JSK, seul contre tous, d iḥraymiyen, d widak-nni i qqaren les hypocrites, ad skanayen udem zeɛma lɛali, netta ar deffir bnan-tt ɣef ccer, ɣef ccer i tt-bnan wikini. Voilà. Ssawḍen ar l'équipe nationale ad d-wten akkagi, i lweqt ideg Belmadi icekkeṛ-d la JSK mačči kra. Icekkeṛ-d, twalam-t akkit d acu i d-yenna, awal lɛali i d-yenna Belmadi ɣef la JSK. Tura wikini kkren-d, kkren-d iḥraymiyen akini ad d-kkaten di l'équipe nationale, xaṭer indirectement imi d-ketben akkagi, indirectement ttewtin i d-kkaten di l'équipe nationale, nutni sɛan l'équipe nationale-nsen. La, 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 xaṭi a rrbeḥ, tarbaɛt n JSK mačči nwen. Mačči nwen, ilaq ad teẓrem, mačči nwen. Tesɛa imawlan-is, ḥadret ad tt-teqqarem kan akka. Tesɛa aṭas i tt-iḥemmlen, ḥemmlen-tt leḥmala lɛali, mačči d leḥmala n ccer akka i tettuqamem, i tettarum di la page-nwen Facebook, isallen n la JSK. Voilà. D wakini i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ. Ad d-nemlilet di tedwilin, balak à la fin l'émission, à la fin de la journée, imi ara d-tili temlilit la coupe, donc les quarts de finale, la coupe de la Ligue, anda neḍmeɛ la JSK, bien sûr, ad tqualifier. Meɛna diɣen, ad d-nini, nekkni, le sport, mačči d akellex kan i nesupporti, mačči les chauvins, on n'est pas chauvin, le chauvinisme, c'est de l'extrémisme. Nekkni neqqar que le meilleur l'emporte. Nekkini tarbaɛt n JSK ḥemmleɣ-tt, ticki ara d-tawi le but. Ticki akken yiwen le but, match nul, ayen akk, wallah ma ḥemmleɣ-tt akkenni. Ḥemmleɣ ticki akken ad d-tawi trois, quatre, ad terwi, ad tesbibbi l'équipe adverse tacekkart le but. Dinna i ḥemmleɣ la JSK. Donc, neḍmeɛ ad terbeḥ avec un bon score, ara yesferḥen akkit imsebɣiyen n la JSK. C'est la meilleure des choses. Neḍmeɛ aussi ad yili l'esprit sportif, ad yili akken qqaren le fair play, deg unnar ukk diɣenni berra n unnar, anda win irebḥen ad t-iɛin Rebbi. D aya nekkni nettqellib, la violence, les violences dans les stades, akka am wawal i d-wwin akka ccmayet akkenni, ur ilaq ara ad d-ilin. Leḥwayeǧ akkenni ur ilaq ara ad d-ilin. Au lieu ad d-ketben un très bon mot ɣef tmurt n Lezzayer i irebḥen rebɛa yiswiyen ɣer yiwen, ad d-kkaten indirectement, ataya nekkni nesɛa, ur tesɛiḍ walu, ma ɛendek walu, s taɛrabt ara k-d-nini, ur tesɛiḍ walu. Voilà, dɣa, ɣef terbaɛt taɣelnawt, ass n 6, ass n 6 yakini n yunyu, ad d-tili temlilit nniḍen gar tamurt n Lezzayer akked tamurt n le Mali. Ad d-tili deg unnar Mustapha Tchaker, normalement dinna, neɣ di Wehran, waqila di Wehran ara d-tili temlilit akini, neɣ i Mustapha Tchaker. Umbeɛd, bien sûr, ad d-nuɣal ɣur-s, ad d-nini amek, anda ara tili, mazal nesɛa, ar tɛeddi temlilit akini la JSK, ad d-nuɣal ɣer temsalt akini. Taki nniɣ-tt-id kan akka d aɛeddi. Voilà. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ur ẓriɣ ara ɣelqeɣ waqila ayen akini, balak yella win d-issawlen, ur s-sliɣ ara, ǧǧet kan ad waliɣ, ulac win d-issawlen. Non, non. C'est vrai, ur tebnam ara fell-i srid akini tṣebḥit, ur tebnam ara fell-as, aql-i ttwaliɣ i 25 yid-wen. Allah ibarek, lɛeslama-nwen. Umbeɛd wiyaḍ mi ara d-awḍen, ad walin, bien sûr, tadwilt akini, ayen d-newwi akkit fell-as, nekkni ayen d-newwi ur t-nettfaṣ ara, mačči am widak-nni yettnaɛilen, umbeɛd ttfaṣin d acu i d-wwin, nekkni lxedma-nneɣ d tazedgant, ad teqqim d tazedgant, voilà, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.